Kata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohok goar ni to di porbadia, na tumo palangit dohok tanoon. Amen. Parangihon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue, marhite-hite salut ulaun nadinggan. Uluy hamuma jahuba, marhite-hite las ni roha, robe mahamu tu jolona, marhite-hite olop-olop, haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangido hami tuho, sailehomma tuhami tod dini hasitong adohot dame. Asa takkas huboto hami nasa lomoni roham. Jala urupi mahami mangulahuni sian nasa gugunami. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik nidebata. Kolose sada ayat 10. Asa marparange natama di Tuhani hamu. Gabi halomuan situtu. Jala marparbuehon nasa ulaun nadinggan. Ido sahatna. Atong mangido gogo mahita tutuhan debata. Kali Tuhan debata. Bersembah
Topotima dosata, martangi yang mahita. Ali debata parguguna suatu dosan, jala amanami. Huju hami do goarmu nabadiai, ala natar gugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomida hamion, o Tuhan Yesus Kristus, anakan nagabi jolma, ala ni hami. Namate jalana he sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangodion hami. Asi maroham dihami. Saya patok tong madihami roha hamulate utuho. Otod di porbadia. Pangapulina marsak roha. Pamalum masaluhut nabernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni rohami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa ni asin ni roha. Say unang tulak hami, say tangihom mahami. Ho ali debata ama anak do todi porbadia. Amen. Baga-baga ni debata. Taringot tu hasesan di dosa. Ay dangadong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan marado pun hasanga pun di debata. Alay akan agabi pitor binahen ni basa-basa merhiti-hiti sian asini rohana hinorhon ni panobusion na marhiti-hiti Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahin habang sa parasian marhiti-hiti hapur siyaon di mudarna hasangapom ma di debata na dikijang. Turupuk epistel di minggu wawal undung Trinitatison tersurat di 2 Musa 10 sia ayat sada 1 ono pulsa. Patolu bulat tudung ruar hala Israel sia tanu Misir. Diari nasa sadai sahak manasida tuhago longonan Sinai. Dungin ako masih Musa tumopok debata. Jadi di Johor jauh bama tu ibana siad doloki nin nama. Songonom madohonomu tu pinopar ni si Jakob. Babu awmu tu halak Israel. Ope, molo ditangion hamu suaraku, jala diraduti hamu padan nahu bahini. Jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso, aigok diahudo liat portibion. Ido saatna, martua doakan atu mangehon hatan di debata. Jalan opiausa. Amin.
taha tidak koma ha porsiautai, songona hina tidak kon ni dongata saha porsiaun, disadok portibion, rap mahita madok.
pentahbisan calon pendeta HKBP jala tapasahap mairap dohot pilih paduahon dung sipul jamita. Napalimahon cuti pendeta fungsional mamuka tanggal 27 Juli 2026 sahatu tanggal sia Agustus 2026 cuti tahunan do inang pendeta pesta Natalina Borusilain STH Obartu Pangejun Nasida natenulopon ni amang preses HKBP distrik 10 Tolu Asahan Labuhan Batu. Napa-nopon inganan partaian sektor hari Selasa tanggal 20 Juli 2026 di sektor Sada di Bagas ni Nyonya L Tamba Boru Pasaribu Jalan Malik Ibrahim Gang Karyawan. Di sektor 2 Nyonya J Sihaloho Boru Gultom Jalan Anwar Gang Samosir. Sektor Pitu Nyonya Siturus Boru Barimbing Jalan Durian masuk pukul 10 Pitu WIB. Sektor 10 di Bagas ni R Sinaga Inang Boru Siturus Nahinan Jalan Kasuari Ujung. Hari Rabu tanggal 20 Juli 2026 di sektor 4 di Bagas ni Amata C Sibarani Inang Boru Sirait Jalan Patimura ujung kanan masuk pukul 10 sia WIB. Di sektor 5 di Bagas ni Inang R Boru Aritonang Jalan Reformasi. Di sektor 6 di Bagas ni Amata Asagala Boru Sidauro Jalan Ahmad Yani. Hari Kamis tanggal 30 Juli 2026 di sektor Tolu di Bagas ni Inang Nyonya M Hutapea Boru Hutajulu Jalan Kartini. Di sektor Walu di Bagas ni Amata Kasilaban Boru Siaturi Jalan Seisuka. Di sektor Sia di Bagas ni Amata Aha Saragi Inang Boru Purba Jalan Cokro Amanyoto Asrama Lantas. Napabibituhon mahasiswa studi lapangan Sian STT HKBP Patang Siantar do mutu surat tugas nih mahasiswa studi lapangan Sian STT HKBP Patang Siantar Ima Ronauli Borusiahan Pinabotoh Maturita hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 mengasirung be masa studi lapangan Nasida di Huriata HKBP Kisaran Kotaon. Na pawaluhon titing naing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parboga soma Heri Johan Silain anak ni Amata Hilmar Silain tubuni Inang Damra Ros Boru Panjaitan Huria HKBP Kisaran Kota Resort Kisaran Sian sektor 10 Walu Dohot Orwana Gita Kristina Boru Sibulun Boru ni Amata Wagimin Sibulun tubuni Inang Situa Farida Wati Boru Hutauruk Sian Huria HKI Tanjung Seri Resort Indrapura di Pasu-Pasu di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 di HKBP Kisaran Kota masuk pukul 10 WIB. Napasiyahon ulang tahun hatutubu doh ulang tahun Pardonga Saripeon. Tusude ruas ni Huria namar ulang tahun hatutubu doh ulang tahun Pardonga Saripeon di Bagasan Minggu tanggal 26 Juli 2026 sahatu tanggal 1 Agustus 2026 Huriata pasahaton selamat ulang tahun ma dinasida hatani ruhata Rom 15 ayat 10 tolu alai gokma di basa-basa debata napuna pakrimoni tuhamu ragam ni halas ni roha doh dame di bagasa kaporsiaon asa lam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni toddi parbadia. Napaduahon titing parhepengon tuhuri
Ria godangna 10.633.950 tu pusat sentralisasi 1.822.050 rupiah, transitori 1.330.000 rupiah, pengumuman sude 21.826.000 rupiah. Songoni matiting di tonga-tonga ni huriata ati adong nasala manang si patureon buma dilaporhon tu bilut parpobasan asaboy musaya ditikpon tu hari minggu nanang roh. Tuhat tama nama dongane kita saluhutna. Latena.
Dameni di batana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti akate-ate do pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Tuhita saluhut hinaholongan itu ata, dajakon ma, barita nauli, jamita di mingguta sadarion, laos di ulota pasahaton tohonan hapat di tahun, tarsurat di Roma bidualu ayat 26 saharo di ayat 70 takasma tapai hutihut. Alai naktod dirupi dohita dihagaliotai. Edak taboto manangahan natama si pangido otak. Gabe diodihot to diidohita marhite-hite hata na hinoihon naso takas hinatahon. Alai diboto sitad darohaido na pinarohahon nito ay marguru tulo moni rohani di batado pangodihonon na diakka na badiyay. Alai taboto do saluhu do manupak tunadinggat diakka na marholong ni roha di bata aka najinauna siat tahinahian. Ayakka na tinadanahian, ido ditodo, asa gabe tudos na sida tu pangalahon ni anak nai. Asa ibana na parjulu tubu sian torop anggina. Jala aka nauk tinodona, ido di jou jala najinauna, ido di pitori. Jala akanaung pinitoranna, ido dipasangap. Ido sahatna, tuhita saluna kamanami nanami na hinaholonga di bagasan guarituatai, hitanuaing na di bagasan gereja HKBP kisaran kotaon, nang akamanami inanami na di luar ni gereja, suaksonima sudi aka ruas nak parhala ni HKBP na madohoti par minggu tahun marhite live streaming. Tapuji matuhatai ala diobas na ulion di pasahat huriata di pasahat Tuhani marhute huriana HKBP tohonan 22 halak na taholong edison. Jalanunga tatangihon hatan di debata diobason na mamakulungi hita saluhuna. Ale perjulu majo karongat taida apala saotik taparata hirasongod dia namasa na niadupan nialaman ni akadongata huria manang halak Kriste di Roma uju sahat hatan itu hatta marhite apostel Pauluson. Jadi sasitong na tongon marukil situtudo huriai mangai napaet naporsuk ala haporsyon na sida tutuhatta. Hinorhon ni napaet, hinorhon ni naporsuhi, gabiadok siya nasida na ganggu rohana, mangihuton manang makaporsya itu hatay. Na di badang diboto nasida bedia do sidohonon na ditangiang, ala panosa ni parukilon, ala panosa niyak kanaborat, napaiti. Di situasi na songonima, di pakuling itu hatta huriai, marhite naposona apostel Paulus, patoguhon rohana sida, jala pahoton rohana sida, maka porsya Tuhanin nakpe mengadupi parukilon napait ala niha porsya nasida. Molo takas manat tape hutihut, siya manang napiga nabui putihatta nagabe barita nauli, siya uhonotta sadarion, tinogihom mahita lo marnida dong dua na macay takas bui, diodolhon jala jakonotta marhite-hite barita naulion. Na perjulu hama kadongan ima na diurupi jala diodihon toddi'i huriai jala ima nang nataha porsyai sadarion na diurupi jala diodihon toddi'i nang hitape
songon nauk takas tabegi di bonani ayat 20 minakin. Molo takaso diodol hotu huriyaina julu asa unang madeli nasida jalalau si manang jamita na mangulu sian huria suduk na parjului jala joddo tabigi sahatun waik padohan di hati Indonesia semakin dihambat semakin merambat nak pegudak parukilon pangalilion hapor suhon alai taida parsihohoton nyaka sudut na parjului maka porsiai tuhatai jalau si manuaing nang barita nauli di parnguluon ni hita marsasahalak nang di parnguluon ni hurian itu hatta hagabepion tutu buido do honota marasing do parukilota sian naka suduk na parjului huria romaon parukilatan waing memang adong do sada dua HKBP nang huria na asik pe songona taboto na mengalami hambatan sianaka na intoleran marukil huria alai ipe buido honon hira pelarangan beribadah do anggua pala songon naniae niaka suduk na parjului hira uposa do pakilalan nasida lao mapartahaton haporsion nasida tutu hatai alai buido akar rumang ni parukilon na asing tahadupi di parngulota siganupari nangipe bohado asang giap berita naulion toktong makuling tuhita sudi perhaladu nang ruas ni HKBP sadarion sian namet sekolah minggu remaja pemuda namagudang nang lansia pe na diurupi jala diodihot to diido ang hita diragam niaka natabulus molo pesipata adong aka naborat adong aka parukilon dangapala binoto ala songnop torop tanwaing mang nakadiabin waing nasolot di rohata mang nadiabin waing aka parukilon natadupi nakpesongon nataduhi dangapala sarupa tuaka huria suduk na parjului alai buido di parngulota siganupari talumobi ala hubering aka suduk na upos unaik torop tapuji matuatai di haringgaso nakaya nakota remaja pemuda toktong lao solhot tutu hatai marminggu alai buido adong aka pergumulan aka parukilon marasing-asing ganup hita talumobi di halak batak malunung ada danak marumur 30 tahun dak kuboto saya binegi dulu pane man waing hol sokku siap budanon nga 30 tahun oddo parukilon na belga dia hola soho nia siap budakon nga tulus rohakko lao madapoto tuhani ibadi ba parukilon nya kana toras jalalo sima boban nya kasudut na poso ala sei holani mahata ganupari wado amang ngama tua au hape noang beredar marong istilah di Jakarta na tuari sadehu BG tuaka sudut na oposon usia semakin serius tapi jodoh tetap misterius nah itu jadi boido marasing-asing akka pergumulat tabe marasing si anakka sudut na parjului alai na dia pion noang rumangna molo diurupi ditogu-togu toddi dakta boto mang nadia si pangidotta di tangiang alai mauliate mari tuatai di parata tu hitan waik tod di isad diri di dok di son mangudihon mangurupi hita yaka nasubui beta ungkapkan marhite hata alai diurupi tod di hita alani molo martangia kamu akan atoras akan akon nami na sedang bergumul diaka siroka nito diope ala 3 tahun nasal pu amanginang jala hucek naking natiki hudulis on adong do pinuaing di media sosial sanga 3 tahun nasal pu viral martangi yang gunian siduli-dulion ala nanga hampir 50 tahun dang dapok do pe HP adong malomoro hana jadi martangi yang bebana laga maul olo paropuano nai bebiar neng
lau lansia nama si bawa ado naro anak. Jadi mertangi yang masih duli-dulion, ay duli-duli do petahe molo 40 tahun hampir 50. Alai molo tei data Google sahat tunuaeng 3 tahun nasal viral di sido penuaik tangi yang ni osi bawon. Ido iba ne tangi yang ne songono. Na sa tei da jurupani dito-guto di ido tangi yang na songono mang nada. Ido mai tangi yang ne ya Tuhan, kalau dia memang jodohku, satukanlah kami dengan kasih-Mu. Mantap pia do pasi sitong na alinea pertama o tangi yangon. Alai diuduti ma, tetapi sekiranya dia tidak mau berjodoh denganku, Engkau berkuasa mengubah hati, ya Tuhan, jodohkanlah kami. Itu rusum se. Kalau dia jodoh orang lain, putuskanlah ya Tuhan, dan jodohkanlah kami. Sekiranya dia tetap tidak bisa berjodoh dengan diriku, biarkanlah dia tetap tidak mendapat jodoh sama seperti diriku. Dan ketika dia menyerah karena tidak mendapat jodoh, pakailah kesempatan itu untuk menjodohkan kami. Saya mar putar-putar tangiangon, alai tong do ikon na di rohanai di pasaut tuhatai. Jadi molo diurupi tod di tuhatai hita dak taboto memang mertangi yang ale mang nabi ape, molo adok pergumulan sihol ni roha parukilota tapasah tangyak ta tutuhata bohado asanggiat tong rade ukap hita ditiroi tod di tuhatai mangido si pangido peditangiang. Molo olo hita, olo na poso bulung, molo dia penuaik paruk kilom muna, ditogu-togu to di diurupi to di, odo tangi yang nihalak, napay may mahon, odo tangi yang nihalak, asanggiat bui hobbar tulomo ni rohani Tuhan ni, tarsongonon, anggod dang di sibe, dang di media sosial ibe, sarsongonon ma tangi yang na tiniruan itu dini Tuhatta. Ya Tuhan, jika kami memang jodoh, satukanlah kami dalam kasih-Mu. Tetapi sekiranya kami tidak jodoh, berikanlah kepada kami masing-masing yang terbaik seturut dengan kehendak-Mu. Ikonido tangiang ni, na ditugu-tugu, na ditiroi, yang dituntun oleh Roh Tuhan sendiri, asa sakap ni Tuhatta no muli na boy jupang. Alebu itu tong nang parukilota, apalagi di zamanon, songon natabigin na parpudion, nakpenyan songon halak kristek kita dang polek ko sebulat-bulat, jalarota, namadok Indonesia sedang tidak baik-baik saja. Adong memang akan si pareahan, alai kunidaot tadotong ulaw ni Tuhatta, ikon radido hita ditugu toddi ni Tuhatai marnida, na ditong-atongat tadopi Tuhatai, ditogu-togu toddi ni Tuhatta hita marnida ulaon ni Tuhatta dope ditonga-tonga ni pangulot ta si ganupari anggodang buido songon di debenganan di parnakko ni bahan bakar miyaki BBM memang tak alami bido kamanginang dakkola di kota saha do tuhuta pangotak ni ay malo naik BBM naik ongkos naik do situ horon naik do kebutuhan jamot hita di debenganan naik minyak, naik situ horon, naik kebutuhan, naik dodo darah tinggi tong. Alai sahalinari adok pe naborat, adok pe parukilon, si patadak tabo to be songod dia. Aidang di kuasata lau paturehonos sude. Ale jamita sadari manugu hita. Na diurupi jala dio dihot to di hidu hita lama merek situasi atok tong hita marhapurusan songon hurian na perjuli itu Tuhatta dipatugu apostoli rohana dipatugu Tuhatai rohat tanang nuaing di tonga-tonga ni ragam niya kanamasa naborat nak berbeda sian hurian na perjuli alai atik tungarok sifatan naborat akasi pikiran na solot di rohat tabe natadopi di bagasan perngulot ta si ganopari tangiak ta Tuhatta dio dihon jala diurupi todini Tuhatta hita. Manak sadanay dak kuwoto manang nahiya tabigi mudah-mudah dak kia hita rupani maddok isarana muladok persahito rupani.
Jadi bui do namar sahiton gabe manarita tutu hatta suku-suku rohana tutu hatta gari ada adong bui nada protes tutu hattai gabe songonon idea do da Tuhan songonon ma burjudu au mar minggu pertangyangan doau doho doau tu bunga kor pele adak ya terlambat burjudu au siganopari alai saya martangiang au 10-15 tahun saya tong lohot sahito dang ramalum HP ay soma masalahi ibadik ko ma HP niyan somang nahiay tatapi gereja makatai pesolan na mangatsiti menyakiti niana kaperjahatan holan na korupsi ulona alai sehat makmur atituk sifata tarujuk kita manginang lao madok dang adil tuhatai nak di situasi kana songonon manok tong mahita martangiang diurupi jala dio dihot to di mahita mangalapati akadia penatadupi ay molota boy taida sia sudut pandang na asing boy dogo besahat kita tusada hasitongan namadok pabua gogo lao manaon na hatsitipe siya tuhatay do ya manginang. Jadi malu martangiya kita dang naso dialusi tuhatta dang naso paduli tuhatta. Alai sahalinai toddi ni tuhatay. Molo tajakko ni bana mangula di parngulot ta siganopari. Di patuduhot tuhita dia makna lapatan ni sada-sada namasa nabora pei paru kilo pei. Pabuwa disi mangula tuhatay. Jadi nuaing na paling rikok bohado asa tangi hita. Tu suara ni todi. Jala laos oman nuaing pengotok kita tu sada edetay na madok asa siding hita siani. Suara ni todi ni tuhatay. Jot-jot di laosi ditulak hoi. Odo persoalan na. Alanido sadarion dia pe parukilon naborat natadupi asa marhite-hite berita nauli sadarion tajakot tahamulatehon pangurupion pangodihonon ni todi asabui sabam rohata di bagasa pernguluo siganopari. Jadi buido matsay mangurupi situtu nanidok ni si Agustinus ya songonon. Doa tidak mengubah Allah. Tetapi doa mengubah hati orang yang berdoa agar semakin selaras dengan kehendaknya. Bagas itu tudo astu lapatan na pinasahani Agustinus na songonon. Diurupi to dihita asa tiur rohata majalo hasitongan. Alani ni arahong majeta nungaik tuk takas majo tatangihon jala tahanguluhon songonon upangidu majuhita konsentrasi pikiran tapatenang jo rohat tabi atik tungarong nuaing manait hita mapar tunasing takas majo aka mang kenang hita sudi hinaholongan itu hata mga honon songonon tumadaado debata didirita sian hita manada dirita. Ubotoado debata aha namasa dingoluta sian hita ubotosa. Ubotoado debata dia nariko dihita sian hita ubotosa. Jala humolongad rohani debata dihita siak kita maka holongi dirita. Marasing do ngulut tujulu dalanata molotakas apalata auhon pengakuan haporsiaun na songono di tadalani ngulut ta sikanopari. Alani molo martangia kita ala ubotoado di batana riko dihita tumadaado ibana dihita ubotoan namasa di ngulut ta siak kita ubotosa
dia hataridanna molosai martangia kita tujulanon. Martangia kita asa taingot hatan itu hata Yesus. Nama do unang marnoni-noni songon halak si pilibegu. Alau botoan. Jadi dihita HKBP hupamanat isodo hita kapaditan waing pangulagok tiki si tua do ruas ni huria pe. Nian anggo na menilai akatangiang tuktu hataido. Alai tugasta mangguhi songon na pinangido ni tu hataido. Ala pinamana di basiak kita gajang ni martangiang hira satongan ni umurna. Jadi mau umur ni sasahalak 40 tahun hira 20 menit mau martangiang. Nako umur 50 tabama gabe 25 menit martangiang. Ono 10 tahun songonima 1 jam. Lau paciun ono 14 tahun 32 menit. Jadi benda sipata molodak taida di dia hita martangiang saya hirai ko jolota lapor hot tu hatay saya diboto tu hatay hanamasa o maubasna uboto addo tu hatay gariada tangyak tay ko si pangurupi jadi najulu hiado tiki padita prakteka wa maginang bisa dahuria adong mana marsahit di rumah sakit opname Roma punguan Roma perhalado ngagajang makatai markor muse martangiang masalak perhalado dak pula dohono mang dapat di tahun manang na situa pas masongo sinakin ngalau paciu na tahun ono 4 tahun 32 menit mamartangiang di rumah sakit ia manginang ibu tuhamu dua hana masa amen inang aping sabbe na marsahiti sedangkan iba poso calo padita tiki nga mangapir. Jadi nuaing nga manginang molo lausom manuaing ditogu tod diihita di dia do hita molo martangia kita di rumah sakit tapangido panirawion ni tod din itu atai jepek tangiang marsituhu meneguhkan pamurahon hamalumon ni parsahiton dalam molo pojok rohatta salinaya kamanginang sahira suadong jalan keluar di ngoluon kadok maditangiakta si marohap Tuhan. Pola nipe. Saya tadok marula-hula di bagasa kaporsiaon. Dak pola tapagajang. Asi marohap Tuhan. Tuhan kasihanilah. Dalam tradisi perjalanan kekristenan ada tradisi doa yang hanya diulang-ulang. Tuhan kasihanilah. Alau botuardo tuhatai. Holan tahaporsiai tapasahat sudi. Natadopion. Asi marohap Tuhan, lu bisa nata pikiri, lu bisa nata hirim, bui patupaun itu hatai. Ala tedek do sudi, dia dopan di debata, jalan amar huaso ibana patupan adu menggan, kobar tulong meni rohani debata. Jadi imajuna parjolo akamangkai nak kita sudi diurupi jala diodihot di ido hita, diragam nyakan ata bolus, diurupi nang diajari hita martangiang. Jalan apa dua hon naparpudi marhite barita naulion ima marnida dohok mangatusi sakap ni debata diaka naniadopan di parnguluonon. Ayat 20 hirasudi do hita manak tarok ma torok do hita halak Kristen nang HKBP menghafal. Dia 20 ayat aboto do saluhu na do manupak tunadenggat diaka namarholong ni roha di debata aka najinauna sian tahinahian nungatakas taboto ya namangi huton tuhatta takola nakana tonggi tadai sipata dua kana maul gariada kana pait so natagawari nakin mengikut Kristus tidak membuat jalan hidup lurus dan mulus saja alaidang adong nanggo sada naniadopan di parnguluonon naso taratoan tuhatai. Alani bohado hita marnida dohok mangalapati akan atadupi di ngulu di bagasan hapor siaon natugu. Buido na apala na taparsita masa tu dirita aleta kasma
di bagasan haporsiaon taida nadia penatadupi molope song na somal tabige suhar turohata nang edet tapi madok songoni alay buhado tok taida ulaon ni tuhatai sahalinay niarahom majohita takas mameop na mangihutom songono nakamangkay nang hita sudi dakya di pasob butuhatta haporsuhon gabi marisuang di tangan itu hatai na buido ilu gabi boni ni partodion na matoras hadirion natang kedewasaan buido kegagalan gabi parsikolaan haserepon ni roha manoguhita tu haserepon naboy si tiopot taumma danga dong napa maul hudi di bata unang murah-murahi tamat dili. Kepada anak-anak kami generasi muda, tidak ada yang terlalu sulit bagi Tuhan. Jangan pernah di antara saudara yang putus asa. Karena tidak ada kata putus asa dalam kamus orang percaya. Ima kamanginang barita nauli, alay alatongon, pasahat tontohonan hapaditaon diobason, pinasahat ni huriyay, tuaka natahalong edison, polos amuma laos marhite jami taon, pinasahat pas oral ngerhite-hite nang marhahonatu barita naulion. Na perjulus ahali ala Apostel Paulus dipakai tuhatai mamakulingi huriana, jalalaos i nang jamita di pinahbisa sadarion, denggad doa kadongan, tuhamuna kadongan namin nang majalo tohonan hapad di taon, sadario dohot tuhita kanaposon itu hatta naung mana 3 tahun kita madalani hapad di taon on, taida jo jamita na mangulu sian Apostel Pauluson, taboto takas surang hipas do ibana, sahatu ujung ningoluna adong do gangguan kesehatan, borak do pardalananna, daksongon wengon, songo kisarat tumidan nga jalan tol, kendaraan nga dinggan, aliang gopes aposteli, porsu do, maol do, taboto hiado karam nang kapalna. Aku ni marula-hula do apostelon masuk penjara ala ni haporsiaon, porsu. Jalan nama cai marasing, adul marasing, sian apostelot tuhitan waing pangulagok tiki. Anggo apostel Paulus balajo nadang jelas. Baon waing nga tanggal 3 waing tayo. Di ba nga makuling na sugot, ari minggu musedo. Jadi nga jelas. Alay imangulu ni aposteli, sada keteladanan na dipatuduhon sa halak apostel Paulus, na marsiho tuhatay, tugu haporsyon na tutuhata. Nakpe porsuk, nakpe maol, alay haporsyon na tangguh, tidak tergoyahkan. Nakpe paet, nakpe maol, nakpe porsuk, alay Apostel Paulus, say marlas ni roha di bagasat Tuhani. Nakpe maol, nakpe porsuk, alay Apostel Paulus tetap memiliki semangat yang berkobar-kobar mamaritahon berita nauli. Imanang mamakulingi hita di hari nauli sadarion terlumubi tuhamudongan namin aneng majalo tohonan hapa di taos sadarion. Buado sa di bagasan paranguluan muna tujulu naik takas panogihonon nito di termasuk tuingana pakobasyon muna anon di poda tohonan na parjului pasahatod do hataot tuhamu manak tudia hamu di paojak tod di parbadia asa di parmahani hamu hurian di bata asa las ni rohamuna tudia pe hamu makobasi odo sitiopot tasongon pangulagok tiki songo padita. Tuhan sudah lebih dahulu tiba di tempat pelayanan yang kita tuju jauh sebelum kita hadir tiba di situ. Alan itu sesitong nadang adong, ungut-ungut, dia kaparpidan. Tangya kamu manginang, dakolam masalah nami paditaon, ay hamu karuasipe, tongdo olo gudang pesan-pesan sponsor, ay nion
apala bere nami doon minta tolong majo opungai purus ba nangko pala jonok tu kota inna. Jadi dakola masalah nami on doho do tulang do si matua baboy do sa sahuria perhalado manek ke surat do takanasing. Alay sa dirot tapasaha ma ala todin itu hatta dolan ni jamitaon jala dipoda tohonan sona tabigin akin manak tu dia hamu di paojak tod di parbadia asa di parmani amu huria ni di bata jala jalo hamu manang panugu-nugu do gogo siat toddi perbadiai ala marhite-hite gugo nasian toddi itu hatai margugu hamu makubasi gudang go tantangan gudang go na maul di pena bisa parpuri na parpuri nunga hupasahat sada berita na binigi laos pinasaha matuhamu tong tua ka amata pimpinan nga di bakarung kupadita nga dibigitong nama saon. Jadi adok sada ina ruas ni huria godak pergumulan padok ni na taon haci dulu na ganupari stres dang boy fokus ujung na lawa majupai ina tapadita inang pendeta. Sahak matu inak paditaon pat orang ma songo dia perguluo pergumulan na haci ulu na ganupari si pata dia tuhi si majujungna dang adong jalan keluar borat si tutu pari anak konon, suami, dia, keluarga, sude maun, hampir masa jomi na taom makatai say ditangihon inat tapat di taom. Kaledung agak lumabat tempo na, mulai madisukun inak paditai. Jadi mulai ate menang ala di pabuaho paru kilomu tuau songop padita. Jadi ngamakatahi tenang ay pabuaho sudi. Kira buah ma pakilalamun angin na. Dido inat tay mabaherat dua inak padita nakki kacitia dulu kuba nuaing sona lega pakilalakuin na. Muliate ma. Di padita epi dia lusi. Muliate ma tutu ditu hatai. Ngasong na lumubak pakilalamu inang. Aleau manuaing ngacitia duluku. Holam mabege orang-orang mi pergumulan mina. Gabe pindah cik ni ulu ninatay itu paditay. Nuaing naing majalotohonak kamu kang ginami botonami meragap tadu pidingoluon jalohamu magugu bisuk siat todii asa dia pihak kana tadu pidingoluon tok kita jupangan gugu mardapot-dapot tok kita di bagasan hiras ni roha jala pakko basyota kehadirata bui palubakon akapakilalan nasorat kehadirat tabui mengalir jalan keluar tuaka persoalan. Alanima tuhita sudi nahina holongan itu hatta. Manoktong do todin itu hatta mangurupi hita dihagaliota jala mangodihok kita. Ima gogotta madalani ngoluta pakobasiota di bagasan sabam niroha dohot las niroha di bagasat Tuhani. Amin. Ali Tuhan mauliati si tutu marohanami. Di tadahodo hami sudi ganuk marsada-sada. Guk hagaleon. Si pata marukil. Si pata dakku boto hami dia long meniroham. Si pata gari ada dakku boto hami martangiyang. Alayon mangulunami nuaing. Hataridaan ni nasai diurupi jala diodi hokko hami. Puji hami magwarmu. Tujulah nope ale Tuhan. Sai homa mangurupi mangodihok kami. Todimi margugihok kami. Todimi nama persahalai sudia kana posom nanaing majalo tohonan sadarion. Asa pakeom munasida gebe ula-ulam. Go la siroha mahami sudi Tuhan. Jala pakeommu. Gabe sibuan naulina denggan sibu Allah siroha tuak kana humaliang. Marhite Yesus Tuhan nami. Amin.
tu pasahat totohon kapad di taon, maredde mahita Yesus parmahani. Ale tuan debata topa marohanayas di bagasanau jalaleho diau tot dinai baru jalan amar sihohot martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung didokon anak mudo hami mangido panabi akana burju tuho sisurommu tu sisabioni mamaritahon hatam tujolma alani ubenaro hami nuaik tujulum mangasahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho, say topok mahami na pungudison, lau pasahaton ulaun hapaditaon, tuaka dongan namion, lehom matod di porbadia tu nasida akanau pinabakikmo, asa malo nasida majami tahon hatam, asa marhiras ni roha nasida mabuab berita nauli, bahen hamuliaon dia nakaholongan ni roham, ukap jala patiurma roha nasida, asamian nasida di bagasako, jala asa tung bulus roha nasida toktong maniop hatam, doho makarikoton ulaun na pinasaha mutu nasida. Sa itu pahima ulaun nasida, asa maruli upa nasida rapdot aka na pinarmahana dihangulua sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu ale dongan, disuruh amata na di banua gijangido anakna Tuhan Yesus Kristus tu tanaon gabe jolma asa terbaik jolma manusia manada holong ni rohani debata di nasida asa marpos ni roha nasida di ibana jala semua waktu nasida harajaonna gabe masuk nasida tumian hanguluan nasa liling di lilingna jadi duksunu laun ni anak ni debata di tanaon di pasahak matohonat tuaka anak sisiani asa nasida pabuahon, dohot pasahaton naung hinamonakon nai tudungan na jolma. Akub ni didok apostel Paulus do, di pabaki tuhatta do di bagabi apostel, di bagabi panurirang, di bagabi parbarita, di bagabi parmahan, di bagabi pangajari, asa sudenggan akan abadiai itu ulau ni. Siani matakas taboto, Tuhan Yesus Kristus do mangojakon tohonan hapat di taon. Mangihuton hataodeng, saya dipabaki debatado di tonga-tonga ni huriana akapat dita. Mulai itap nidung ojak huriai di tanaon, rodi ditikin waing. Bagi hamung manuaing padok ni debata taringotu tohonan hapat di taon. Dungi di dapat Yesus manasida di dokma, nunga sahat tuau nasa huaso na di banua gijang, doho na di tanaon, lao mahamu, podai hamu masalhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni ama anak doto di porbadia. Lao sajari hamu manasida mangaraduti nasa hata naung kupatikot tu hamu. Aida ma, say na dong anakku do hamu ganupari, rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Asadung mangan nasida di Yesus matu si Simon Petrus. Ali Simon anak ni si Jonas
Humolong doroham diau sian akaun, jadi di dogma tu ibana, olu Tuhan, di botohodo holong ni rohaku diho. Jadi di dok Yesus matu ibana, parmahani ma anak ni biru-biruku. Dung ini namuse ma padua halihon, Simon anak ni si Jonas, holong doroham diahu, jadi di dok matu ibana, olu Tuhan, di botohodo holong ni rohaku diho. Dungi di dok matu ibana, parmahani ma akka biru-biruku. Dungi di dok ma patulu halio tu ibana, Simon anak ni si Jonas, holong do roham diau. Jadi marsak marohani Petrus, ala patulu halion di dok tu ibana, holong do roham diau. Jadi di dok ma tu ibana, saluhutna ali Tuhan di botohodo. Di tanda hodo holong ni rohaku diho. Donge di dok Yesus matu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Siang nasa sero iroha, tuhut marililu, manaon pangucunan, akan tahok tuaw, dilahin tahin harap jahina. Dang na hudabunihon manangaha na markuna, na soharun sinangitahon, manang pinudahon tuhamun, dihagoropan, nang marsasajar upi. Toktondo tuhadikapon tuharap jahuri, nang tuharap gurit, hamumuban roha kulibatang, dohot hapusyaw, dituhadda Jesus Kristus. Anggo samari, so na ihot ito diiwaw, laho Jerusalem. Suarong huboto manantia na naimasa tuaw disi. Olanon, hira dan utang dirubah untuk diperbadian. Dari do na porsu do si dagamokku disi. Alai dang pola harga pola jumlah mosakku. Asal mau berujung lakaki, doh unaw na hujalo siang Tuhan Yesus. Ima na magkadakon barita na uli, tari mo tumasi rohani di mana. Atau ramatihamu matirimu roli satu panggungan Adipati dan kot di parbali Tuhan garis si maha-mahai. Asal di parmahani hamu mulia Tuhan nanti nyobus nama dikis yang mudah nasati. Di dua ini dungo mahamu ingotamu ma naso marpaselia nau arian do orang itu utama belima. Paimoto kalipamu makrongan iwi. Ope kupasangat mahamu doa tuasi rohana ibadah do namar dulu pada roha jalan alaikum sitiarni tusadut nabagi alai dohod do di bagasako di haporse rohaku alani hupai ngoto asa di para tarataho si leoloni debata natuhoi di nahuape hot tangaki tuho ay dileho di batado tuhita tod di hagubuon, tod di haholongon, tod di pangarajayod diri, dada tod di hatahuton. Mari demahita tunggurang situtu ulau motong.
pangaledongan tohonan nabadia do si jalo munan waeng ai sia Tuhan Yesus do tohonan nasongoni alani hupasingoton jala hupabua matuhamu parturani pangaradotio di tohonan hapad di taon asa takas di botohamu do ni tohonani parjulu ramotamuna maarta nasiat Tuhan Yesus songon nabi naini parmahan mangaramoti na dibana asa unang mago ai pihak kono muna do sugu ruji-ruji taringot tuakan na pinarmahamuna di julu ni Tuhani naga besiti ruod dohamu di julu ni akan na pinasahat tuhamu di bahani takas ma hatahok kamu tu nasida hata ni debata na tarsurat dia kasurat na di padan narubi doho dia kasurat na di padan na baru buat tamu masian hatai poda apo-apo si paingot apul-apul dohot hata pamicangon hobar tuak kana masa songonido di bayna kapostel songon nanido ni apostel Petrus molo adong na marjamita di hatahom ma hatana songon hata ni debata molo adong manangise na marhubes hobar may tugugu na nileho ni debata asa dapotan hasangapod debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus di nasaluhna sialo muna jala situlah muna ma nasa hata-hata na marsalisi tu hata ni debata marlabok ni roha mahamu mamicangya kana mangalo anggia di leo debata hamu bau ni roha asa diboto nasida hasitongan atong ramoti hamu madiri muna doho nasapunguani manak tu dia hamu di paojak tod di porbadia asa di parmahani hamu huria ni debata na hinokok nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Ikob barita hono muna do hata si haporsiani. Imana nileho ni debata padengkat tojol matu ibana. Ai ido dalat tuhangoluan, dalat tuh hamu bau ni roha. Dohot dalap perdamaian ni jolma tu debata. Perdengganan nasongonima pabuah muna tuak kana pinasahat tuhamu. Atong sikak ni Kristusido hamu mangelek-elek jala dohono muna matu jolmai. Sayulu mahamu padengganot tu debata paduahon songot takas ni pamodai muna diaka naulu tu hadaulato tu debata ikos ongonima takas pamicangom muna diaka nasoulu tu hanguluan asa unang adong namago ala swada si paingot jala unang marsapata nasida tuhamu ingotamu mana tersurati yaho ali anak ni jolma nunga hubabakit to gabe si parmahan ni halak Israel ikon tangionommu hata naruar siapa mangaku sikat tumaho palubahon nasida molo hudok tu akapardosa na tuhamatian namaho gabe so di palubaho ibana dang dia puliho ibana asa di pau barohana asa mangulu namate do tutu pardosai alani dosana alai siat tangammu do tunggu kumudarna alai molo di pelubaho pardosai hapedang di pau barohana doho pabahenanna mate may bana tutu di bagasad dosana alai madua do yang kotodim patuluhon alai dada holan ulaw nodeng na pinasahat tupad dita ay dinalaho manadikot tanot Tuhan Yesus jumolo do dipadiri ulaw nabadia na dua ragami na mga perpadanan nabadia do nasaragam nari ima padidion nabadia na tinonahon nai dinalaw manay kibana tuban wagijang asa radotamuna ma ulaw nabadia na dua ragami songo parhubas di bagas ni di batama hamu mangulahosa takas mapamanat tamu akadongani asa holan akan natau akan natumadda dosana akan mangarsakop pabahenanna jalana ulu paubah rohana majonohi panganon nabadiai atau amuna dua kana jukat akan alomoroha di dosa asa unang dijonohi nabadiai ingotamu ma di pasahat Tuhan Yesus doa nakitsu ni banua gijang tuhurianai asa dipabali akan asoolo paubah rohana ainin nado uleo petuho anakitsu ni harajaon diakka banua gijangi nasana ni hotami di tanaon natariho doi diakka banua gijang jala molo adong
di harari ho di tanaon, har doi nang diak kabadwa gijang. Di dok Tuhan Yesus dope, jalo hamu matod di porbadia, molo di sesahamu dosa ni manangise, nokse samai, molo di pahot hamu dosa ni manangise, nongho doi. Pau paton. Akup ni, rado mahamu pature-turehon akkada danak, maniru pabayan ni Tuhan Yesus. Ay di dok Tuhan Yesus sahali, luas hamu ma akkada danahiro tuau, unang oray hamu na sida, ay di kasih songonido harajao ni dibata. Di baheni ajar hokamu ma pamusatan nihatan ni dibata, kateismus, do jamita tu akkada danak, budai hamu manasida asa diboto hada ulato tu dibata, dohot hapatunot tu jolma. Abad tamuma nasana tau mangagoda danak, ay parmahad dohamu, songon naung nidok ni Tuhan Yesus, parmahani ma akka anak ni biru-biruku. Palimahon. Ramoti hamu masalhut pangisi ni huriai, akka nama balu, akka ama, ina, duli-duli dohot anak buru, maniru pabbahen ni Apostel Paulus, ainin na do tuhalak Efesus, dibaheni, jaga mahamu, ingot tamu man naso matsoho tau saliling ni tolu tao nariya do borngin, paingoton ganup hamu huhut mariluilu, tangya ko kamu ma salhut na pinasahat tu hamu, asa diramoti Tuhan Yesus nasida, jala di pasu-pasu, marhite-hite tod di perbadia. Paunopon, akup ni seturema parangemuna, asa tau tirua kamu diakka na pinarmahamunai, tirua di hata, pangalaho, di haporseao dohot di holong ni roha. Ingot tamu mana nidok ni hata ni debata, ikonunang marhauraho situai, harajani sada buru-buru, unak parmabuk, namar roha, naturemar parange, nalas roha ditamue, pangajari, unak sisobur tuak, unak pangalicingi, unak parpangomuan nasotama, alai ikop partalok ni roha do, naso parbeda, naso epolat di perak, nadinggam mangarajai dongan nasa bagas, parianakon siului ajar, di bagasan nasa hatomanon. Ay mulu adong manangise, naso malo manggonggumi isi ni bagasna, tungbehama tarpaturesa hurian ni dibata. Tapi Tuhan, ikut ture bahenom muna salhut aturan ni ulom munai, mangihut top pati ni iduk muna. Sahata mahamu dohot akadong apadita, di pangalaho ni panguluyot tu dibata, unak pulik-pulik marpikiran, unang marsalisi di hata do roha, unang masigasipan, asasau di hamuna pinangido ni Tuhan Yesus sian anakna, di nanidok nai, say toktong ma di guar mo nasida nanilihom mi tuaw, asa sada nasida songon hita, marede mahita, tuho dua marpadan, o Yesus tuhake. Jesus,
Atong nunga dibigi hamu hatorangat taringot tu tohonan hapa di taon songon na pinatorang ni hata ni dibata. Namanukum mau nuaing di hamu di perhatu turu hamdo akka surat na di padan narubi dohot akka surat na di padan na baru ido hata ni dibata na patuduhod dalat tuhangoluan na surasuda jala naulu doho mabolokon saluhut pudana asing jala na mangalo nasa na marsalisi tuhata na tersurat di si naulu doho mangulahot tohonani hobbartu na hujahanakin ima taringot tupuda dohot pangalaho jala naulu doho mamarati-atehon hata pamisangon na sianidukmu ditikina atong na jongjong dohamu di julu ni dibata doho di julu ni huriaon molo na uksada situturo hamuna majalo tohonan hapa di taon jala molo na olo hamu mangulahosa sian nasaro hamuna dok hamuma mari demahita hubigi Jesus majo. Alai kalau muna do kagogo onito di perbadia nasong waktu hamu gabe sidit dangiku mahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat roh di ujung ni tanah on. Idama nunga sahat hulehon akahatakku tu bagasan pamangamu. Idama hubabakit doho sadarion mangaranapi akabangso dohot akaharajaon. Laho mangurati doho maniapon. Mangago doho mangaloha. Paulihon dohot manuan. Masida, jangan dohamu tu masida, solo doha bani Tuhan Jehovah, malam kali honona, malam dam. Yaho anak ni Jolma, nunga hupa bakit to bahin si parmahan halak Israel. Dibahini saya tangihon mahata naruar sian pamangaku, akka si patol hasomu, balu banasida sianal.
Elizabeth Panggabean, upabakit jalahu rasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di Perbadia. Lastri Dame Rejeki Banjarnahor, upabakit maho jalahu rasi gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di tugu-tugu tuhatai maho marhite-hite tod di Perbadia, mangulahon tohonan hapat di tahun, asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan rudi saliling nililingna, di patau di bata maho tuak kaulauni, mangulahon naho bar tuhatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rudi saliling nililingna. Amin. Floren Sihombing, hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di Perbadia. Nopita Indah Oktavia Situmorang, hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahot tohonan hapat di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan rudi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulauni, mangulahon naho bar tuhatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Mariani Angelita Siagian, hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di Perbadia. Intan Sitorus, hupabakit maho jalahu urasi gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahot tohona kapadi taon. Asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan rudi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulauni, mangulahon naho bar tuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Rosmawati Clara Sembiring, hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di Perbadia. Septina Tambunan, hupabakit jalahu urasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama anak dohotot di Perbadia.
Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatai mahong, marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohonan hapa di taon, asa gabe pangulana burjuho, na marparbueho parbuena denggan, rodi saliling nililingna, di patau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon na ho bar tuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Bamaluk hamung sahib ni nama sahib. Banguluk akka namate. Yes bahan hamung akka nahuli. Bamali hamuma akka sibolis. Sibak asadoi itu hamung. Atau bahasa Roma hamung. Unang umadiyar, hatal, unang mahumahuho, ay tunganipe, dan takakuha manangisi mo, lawan ako, ay turok to anak yang tiba. Reni Ruth Oktaline Sinaga, Hupabakit Jalahu Urasi Maho, Gabi Padita di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Goarni di Bata Ama, anak dohotod di Porbadia. Dayana Lorita Lubantubing, Hupabakit Jalahu Urasi Maho, Gabi Padita di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Goarni di Bata Ama, anak dohotod di Porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhatai mahong, marhite-hite tod di porbadia, mangulahot tohonan hapa di taon. Asa gabi pangulana burjuho, na marparbueho parbuena denggan rudi saliling nililingna, di patau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon na ho bar tuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Ririn Sintia Tambunan, Hupabakit Jalahu Urasi Maho Gabe Padita, di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite Goarni di Bata Ama, anak dohotod di Perbadia. Destri Ayu Natalia Hutauruk,
hupa bakit jalahu urasi maho, gabi padita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di Batak ama, anak dohotod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui jala ditugu-tugu tuhatai maho marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohonan hapad di tahun, asa gabi pangulana burjuho, namar parbueho parbuena dinggan rodi saliling nililingna, dipatau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahot naho bar tuhatana marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Rohani situmorang, hupa bakit jalahu urasi maho, gabe padita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Tiur masih majutak, hupa bakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohona kapad di tahun. Asa gabi panggulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rudi saliling nililingna. Dipatau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon naho bar tuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rudi saliling nililingna. Amin. Erni Maria Tabunan, hupa bakit, jalahu urasi maho gabi padita, di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di Batak ama, anak dohotod di perbadia. Ika rohani lumban gaul, hupa bakit jalahu urasi maho, gabi padita, di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di Batak ama, anak dohotod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohona kapad di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Dipatau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon naho bar tuhatana marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Dan huko warpeha anak soma, aidang piboto anak soma, adiudani itu, ali-ali Tuhan Tuhan, aidunga upabotohon Tuhan, saluhutna nahubi siang dah.
Pakilihon Tuhan, nasa si Panginoon una siya namay, marhide-hide waro. Ay nasiluro ni bata, tido makatahon kahatan di bata. Ay dang marpanuhatan di bana mga lewon ko di. Nenamauntok na sila, binablo nga si Sabion, alay otito kakapanguna. Ope, ilig-ilig kabunga na bunga si Sabion, ang kiyak ipamorda at kapangula tu si Sabion. Usuru dohamu songon biru-biru tu tonga-tongannya kababia. Dibaheni patas mahamu maroa songon ulok, uhud lidang marohamuna songon darapati. Laho mahamu hira biru-biru dohamu husuru tu tonga-tongan ya kababiat. Unang buah kamu hade-hade, hajut manang sipatu pe. Unang tabihamu halak di tongat dalan. Elisia hutapea, hupabakit jala hurasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot tod di Porbadia. Krishna Yanti Silaban, hupabakit jala hurasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot tod di Porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di Porbadia, mangulah hotohona kapad di taon, asa gabi pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan rudi saliling nililingna, di patau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon na ho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rudi saliling nililingna. Amin. Haryati Oktavia Tapubulun, hupabakit jalahu rasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot tod di Perbadia. Esther Wahyuni Marbun, hupabakit jalahu rasi maho gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot tod di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulah hotohona kapad di taon, asa gabe pangulana burjuho, namar parbuiho parbuina denggan, rudi saliling nililingna, di patau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon na ho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Sarah Teresia Tabunan, hupabakit jalahu rasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot tod di Perbadia. Safitri Pasaribu, hupabakit jalahu rasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di bata ama, anak dohot tod di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulah hotohona kapad di taon,
Asa gabi pangulana burjuho, namar parbueho parbuena dinggan rodi saliling nililingna. Dipatau dibatama ho tuak kaulauni, mangulahon na hobar tuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Siulan derlina tapubolon, hupabakki jalahu urasi maho, gabi padita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Santa Julia Haryanja, hupabakki jalahu urasi maho, gabi padita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohona kapad di taon. Asa gabi pangulana burjuho, namar parbueho parbuena dinggan, rodi saliling nililingna. Dipatau di batamaho tuak kaulauni, mangulahon naho bar tuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Martina rezeki nami simanjutak, hubabaki jalahu urasi maho, gabi padita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Dipasuh-pasuh, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohona kapad di taon. Asa gabi pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Dipatau di batamaho tuak kaulauni, mangulahon naho bar tuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Nunga ipasaat Tuhan kuwaso nagdigi ang kabulo dohot dohot manganas pagbuong ni Muslim. Tupa huwag Lai dang pola lasro hamuna ala nom dudokmu akadapi om matahe halason hamun naum tersurat buarmuna berbagai jali jaga mahamu biak kajauman ai pasahaton na dohamu tu angka parukuman jalan disingan na dohamu biak perguruan nasihat tuguan nasihat dohamu tujulu ni akka pangbonggomi dohon tujulu ni akka raja ala ni ahu bahen panidamion tunasida dohon akka sibiri Raja Kondor, akapat kuaso, akasilongomi hasiayan, kakolongan, akatoni hajahat, naligin jari.
Ronaldo Rizal Pasaribu, upabakit jalahu rasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohot tod di Perbadia. Waldi Saputra Panggabean, upabakit jalahu rasi maho, gabe padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohoto di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahot tohonan hapad di tahun, asa gabi pangulan na burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rudi saliling nililingna, di patau di batamaho tuak kaulau ni, mangulahon na hobar tuhatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Rido tua Simeon Lumbat Tobing, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohot tod di Perbadia. Daniel Persauran Sibarani, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohot tod di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di togu-togu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahot toho nakapad di taon. Asa gabi pangulan na burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rodi saliling nililengna. Di patau di batamaho tuak kaulau ni, mangulahon na hobar tuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililengna. Amin. Andison Lumbat Toruan, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohotod di Perbadia. Joshua tua no priasi huta barat. Hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohot tod di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahot toho nakapat di taon. Asa gabi pangulan na burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Di patau di batamaho tuak kaulau ni, mangulahon na hobar tuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Noven Galingging, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohotod di Perbadia. Yosua Rizki Asido Napitupulu, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohotod di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di togu-togu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahot tohonan hapad di taon.
Asa gabi pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Di patau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon na ho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Wapoi mahamu akalunan Jabah hamba akan aplikasi pasanisia dohot pagasipan mangalpu dalam duluhongna jala pasiding hamuma nasida Gugun mahatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna, mardongan sadok habistaran mahamu masih ajaran, jala masih paingotan marhite-hite akai de pesalmen, ede puji-pujian dohot ede partodion, edehon hamuma debata di bagasan rohamuna marroha hamauliateon. Onpe, unang maboloko kamu, hirasni rohamuna, ay balgado upadi ini, ay habeng itu donar sok di hamu, asa tarulahamu, lomani rohani debata, jala dapon, baga-baga. Patong, oleh hamuma debata. Alo hamuma si polisi, dungi maporus maibana sian hamu. Pajonok kamu matu debata, dungi pajonokon nama Tuhamu. Akub nii saroha mahamu saluhuna, sa pakilalan, akka namar holong ni roha di dongan, namarasi roha naseret. Unang ma balosok kamu najat aloni najat, pangisahion aloni pangisahion. Lama masu-masu mahamu, ay naing tianom muna do pasu-pasu, ubahin na terjauh hamu. Jupri si mamora, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gor ni di Bata Ama, anak dohotot di Perbadia. Boy lamsi harsinaga, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gor ni di Bata Ama, anak dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tot di Perbadia, mangulahot toho nakapad di taon, asa gabi pangulana burjuho, namar parbuiho parbuina denggan, rudi saliring nililingna, di patau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon na ho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Tri Markus si mamora, upabaki jalahu urasi maho gabi padita, di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gor ni di Bata Ama, anak dohotot di Perbadia.
Andi Wisno Silaban, upabakit jalahu urasi maho gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohot todi perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite todi perbadia, mangulah tohonan hapat di tahun, asa gabe pangulana burjuho, namar parbuiho parbuina denggan, rudi saliling nililingna, di patau di batama ho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rudi saliling nililingna. Amin. Hendra tabunan, upabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohotot di perbadia. Litong Alexander Sirait, upabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohot todi perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di togu-togu tuhat taimaho, marhite-hite todi perbadia, mangulahot tohonan hapat di tahun. Asa gabi pangulana burjuho, namar parbuiho parbuina denggan, rodi saliling nililingna. Di patau di batamaho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Leonard da Vinci Sihite, upabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohotod di perbadia. Sadrah Daniel Huta Barat, upabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di Bata Ama, anak dohotod di perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhat tahimaho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohona kapat di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, namar parbuehon parbuina denggan, rodi saliling nililingna. Di patau di batamaho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Unang ma songon akka nama maksa natoro. Alai gabiti ruam mahamu diakka napinar maham. Jala sulukon hamu ma jol mandai baru natinopa sumatu debata bagasan hatgoran dohot hapolinon namar hasitongan. Dibaheni bolokok kamu magabusi hatahon hamu ma nasitong ganup tudunganna ay ruas dohita sama hita.
Situtudo na hudokot to hamu. Nasa na ni ihutam muna di tanoon hot may tarihot ng di Banua Gijang. Jalanasa na pinalua muna di tanoon saw may malua ng di Banua Gijang. Alay hehe maho jong ma ay hupataridahon pe ahu tuho nalaho mamilit ho gabi suruat dohot si tidang ini nani idam dohon ni nanayang pataridahonok kudo pe tuho. Albert Parsauran Sihotang, Ubabaki Jalahu Urasi Maho, Gabi Padita, di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Gowarni di Bata Ama, anak Dohotot di Perbadia. Maranata Nainggolan, Ubabaki Jalahu Urasi Maho, Gabi Padita, di Huria Kristen Batak Protestan, Marhite-hite Gowarni di Bata Ama, anak Dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala, di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahot tohonan hapat di tahun, asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuina denggan rudi sa liling ni lilingna, di patau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangapone, rodi saliling ni lilingna. Amin. Riki pasaribu, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita, di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di Bata Ama, anak Dohotot di Perbadia. Yakob Cahaya Syah Putra Sinaga, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di Bata Ama, anak Dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di tugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia. Mangulahon tohonan hapat di tahun. Asa gabi pangulana burjuho, namar parbeho parbuina denggan rodi saliling ni lilingna. Di patau de batama ho tuak kaulau ni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangapone, rodi saliling ni lilingna. Amin. Kevin Frankus Sijabat, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di Bata Ama, anak Dohotot di Perbadia. Jeremy Douglas Sidauruk, hupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni di Bata Ama, anak Dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di togu-togu tuhatai maho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahot tohona kapad di tahun, asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuina denggan rodi saliling nililingna, di patau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangapone, rodi saliling nililingna. Amin.
pahala tiroi putra situkir kupabakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite gor ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Laksana Proven Gultom kupabakit jalahu urasi maho gabe padita di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite gor ni di bata ama anak dohot tod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohona kapad di taon. Asa gabi pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan, rodi saliling nililingna. Dipatau di batamaho tuak kaulauni, mangulahon naho bartuhatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Jala barita honontong marhiti-hiti guarna hamu baun ni roha, mangalap hasesaan ni dosa tusudi aka bangso, mamuka sian huta Jerusalem, hamudo maka tidak kosa. Jami tahun hatai, hajojokon ditiki une, nang soune, picang paingot apoi, marhirih tenasa labas ni roha dohot pamudayo. Hapo sabdo hatai jalan naing magomos hati dakonon mui di pangidoro hakku asana sida naung gabe porsea di debata makka padutun akka ulaon nadinggan i manauli jala hasea di cauma. Alai pasiding ma aka sual-sual haotoni dohot hata sudut-sudut, rodi parsalisian, dohot perbadaan, siala patiki, aidang marniulai, jala magopo. Pradok, pajongjong dirim tiruan, yaka ulaun nadinggan, polin di pangajarion, marhato manon. Pangumuan godang do tutu hada ulautong anggo mardongan sabab nehoha. Alai moladong dihitasi panganon dohot parabiton ta hasabab pomai. Alfonso Jaya Lumagaol, kupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Philip Timoteus Nenggolan, kupabakit jalahu urasi maho, gabi padita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di bata ama, anak dohot tod di perbadia. Dipasu-pasu, dipatiur, dipergugui jala ditugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohonan hapat di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan rodi saliling nililingna. Dipatau di batamaho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin.
Jakobus marulitua sinurat, kupabakki jalahu urasi maho gabi paddita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di bata ama, anak dohot toddi perbadia. On April, Donald Building, Huta Barat, kupabakit jalahu urasi maho, gabi paddita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di bata ama, anak dohot toddi perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite toddi perbadia, mangulahot tohonan hapat di tahun, asa gabi pangulana burjuho, namar parbuiho parbuina denggan, rodi saliling nililingna, di patau di batamaho tuak kaulaoni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Yohanes Sibarani, kupabakit jalahu urasi maho, gabi paddita di huria Kristen Batak Protestan, di bagasan gorni di bata ama, anak dohot toddi perbadia. Andreas Dares Rumah Horbo, kupabakit jalahu urasi maho, gabi paddita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di bata ama, anak dohot toddi perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite toddi perbadia, mangulahot tohona kapat di tahun, asa gabi pangulana burjuho, namar parbuiho parbuina denggan, rodi saliling nililingna, di patau di batamaho tuak kaulaoni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Simsom Bintang, kupabakit, jalahu urasi maho gabi paddita, di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di bata ama, anak dohot toddi perbadia. Bilardo Silitonga, kupabakit jalahu urasi maho, gabi paddita di huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gorni di bata ama, anak dohot toddi perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite toddi perbadia, mangulahot tohona kapat di tahun, asa gabi pangulana burjuho, namar parbuiho parbuina denggan, rodi saliling nililingna, di patau di batamaho tuak kaulaoni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Jadi ibana lahumahu jaladok matu bangsoon semananginangi mahamu
alai unang atusihamu. Saidahamu ma alai unang manadahamu. Unang ma ruar harta nabusuk sian pamangan muna. Naing ma nadengkan atau padenggaton na humurang. Asa dapotan uli na umbegesa. Radoti hamuma akapatiku. Ima dalanna asamia kamu di bagasan holong ni rohaku. Songonau pe na mangaradoti akapatik ni damang. Gabemian di bagasan holong ni rohan. Ope upasahat mahamu nuaing tu debata doho tuhata asing ni rohana. Ibana do namargugo patugukon roha jala mangalehon sitianoni tu saluhut nabadiai. Ai molohu hatahon barita naulii dang hasurungakui utakku hiadui marjea doau autso hubaritahon. Unako mabiar ni dadasida. Jala unang tahutako maradopon bohina sida. Ai pinopar natakang do nasida. Salmandani Lambok Pajaitan Upabaki Jalahu Urasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni di Batak Ama anak dohotot di Perbadia. Rusel Ganda Jaya Putra Sitorus Upabaki Jalahu Urasi Maho Gabe Padita di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni di Batak Ama anak dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite tod di perbadia, mangulahot tohonan hapat di tahun, asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan rodi saliling nililingna, di patau di batamaho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Tommy Eko Alexander Tabba, Kupabakit Jalahu Urasi Maho, Gabi Padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni di Batak Ama, anak dohotot di Perbadia. Martin Gabriel Sianipar, Kupabakit Jalahu Urasi Maho, Gabi Padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni di Batak Ama, anak dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergugui, jala di tugu-tugu tuhat taimaho, marhite-hite tod di Perbadia, mangulahot tohonan hapat di tahun, asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuena denggan rodi saliling nililingna, di patau di batamaho tuak kaulauni, mangulahon naho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Samuel Kasyahaan, Upabakit Jalahu Urasi Maho, Gabi Padita di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni di Batak Ama, anak dohotot di Perbadia. Di pasu-pasu,
dipatiur, dipergugui, jala ditugu-tugu tuhatai maho, marhite-hite tod di porbadia, mangulahot tohonan hapat di taon, asa gabe pangulana burjuho, namar parbueho parbuina denggan rudi sa liling nililingna, dipatau di batama ho tuak kaulau ni, mangulahon na ho bartu hatana, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rudi sa liling nililingna. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuan debata amanami na di Banua Gijang. Sasada hodo na patau honak kana posom. Na sinurum tuak kahuriai. Hodo mangaleon huaso dohot hamaloon. Asatarida jalalam tibul ulom. Alani ubenaro hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mangido tuho. Patiur marohani akan aposomon, iring-iring manasida marhite-hite tangammu na badiai, say pamalo nasida mangulahot tohonanna, na pinasahakmu tu nasida sadarion, asature ulon nasida di bagasan huriam, jalalam rarat harajaumu tu liat portibion, say lehot todim na badiai mengajari, dohot manugu-nugu nasida, asa tartogihon nasida akka dongan najolma na hinokop ni anakmu marhite-hite mudarna nabadiai gabe mulak tuho asarap hami dihasonangan pasangapoko di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Padita da baru najalo tohona.
Maing sahat mahita tu nama dohata, herasong nama partording nama dohata di ulot sadarion. Na perjuluan non mewakili sian HKBP Resort kisaran kota. Pasata itu amanami amang perlindungan sinaga SHMSI. Sidungen non dapat dua hon mewakili padita nama jalotohonan. Wasahatamen non tuang kinami padita Albert Parsaoran si hotang sarjana teologi. Baru dapat toluhon sian ketua rapat pendeta HKBP tu amanami padita Dr. Hulman Sinaga jala naparpudi bimbingan dohot arahan sian opui eporus HKBP Pinatol Hasni amang kepala departemen Marturia HKBP amang padita Bernat Manik MTH. So kani mana partor din nama dohata adanya parjulo pujo kami ma amang perlindungan sinaga SHMSI mewakili Guria HKBP Resort kisaran kota. Shalom. Oras mahita sa luhuna. Na huhormati kami opui eporus doho pungboru. Na hormati kami amang sekjen doho inang para kadep doho inang suara Bapak Pendeta doho amang pereses inang pereses pendeta resort, pendeta fungsional, di matahati, agak pendeta naro di tikyon, songsonima nang anak nami na baru ditembiskan, songsonima nang tu ruas ni Huryaon, nang keluarga besar ni akka anak nami naro lao mangida pentabisanon. Lasrohan nami, Maria lang to dinami, ala huberek kami, sukses do pelaksanaan ni pentabisanon. Sebenarnya amang opung eporus, ang godang solosayon, hiranan atong gabi, hiranan jatungag kami, ay hirana papendek kurot tong bulan awal bulan Juli tong ibabuhat kami alay ko pelaksanaan na tanggal 26 Juli. Memang agak merepot ka do alay las maroha ala di dongan itu hanido hita gabi boy sukses pelaksanaan non. Merupakan penghargaan dan penghormatan yang luar biasa do hulalahami sudi ruas ni kisaranon menyambut pentabisanon jala boy marokonon. Tidak semua bisa gereja untuk menerima pentabisan. Apa kami sukses do melaksanakan pentabisan non. Jada luar biasa don. Kami alaboy terlaksana dengan baik. Alani tu akka pendeta na bertembiskan sidonon nami ba denggama ula tohon nami. Anggo tentang apa tohon ni ngai patorang opinak kining ate. Amang pareses, do inang pareses, so nina to amang padita, inang padita, pendeta fungsional, ba manatolak nami amang inang, molo pe, so tartampung kami sudi akka pangido muna, ba mangido mahami. So nila pe harwa na kemampuan nami. Opung, ngatong lasirohan nami sonari. Alani ba totong mahita martami yang tudia bata mata perang dengan basay. Ang gosong ono do hape pelaksanaan na ibarat na tiya tao pe olo ra majalo songon. Ay nahuri po kami do po sa hiyen. Hape lang po la po sa. Ay buti na sa bula po do selesai. Bapalagi ipatuduhin naman na ipabuha mulai bulan 5. Ay mungkin po do benar namin lebih mantap lagi. Alay mulutong sa unong peupung na hurang mantap iber kamu ba
hima kemampuan nami ipe tong mapuji kami opung wah ben bah lah ni nama natolap so ni nang tu pedita resok nami bolos bung sudebe aka pangedoami amang pedita dang terkabul ba orom may bagas orham so tung kami berbeda huta holanda lani bayi ba ina marana bu masa na pastina sudah ruasnya HKBP kisaran kota Maria jalan marlas ni rohado di pentabisanon apalagi menung sukses pelaksanaan mulate mak Tadutima alia dorakse pagi dohok kami ma di nama dohata nama ngihut ala tabereng tiki tapaknya masih bisa mungkin singkat pada dohok jelas. Pujo kami ma mewakili padita na baru majalo tohonan anggenai padita Albert Persoran si hotang. Ya kadong aku nama jalo tohonan hapan di tahun lo samu mahami parhitenmu nama dohata di tonga-tonga parsorata sadarion. Sada silopa gadung dua silopa puli neng sada pe nama dohata langsung di mahita nama do naudi dos marwata. Shalom horas sama dita salutna. Sangap di Jahoba debatasi tulusada imam perdingkan bahasa dohot anak naton Yesus Kristus si Parman Bul doktor di Parbadia nama nguluhon Huriana di Tibion Talomobi di HKBP sadarion di minggu pawaluhon dong Trinitatis di papakit debatado wakan aposona lau papatarhon kolong ni rohana naso marna motoki uhut lau pai bakon harajaw ni debata marhiti na pasaton to na hapan di tahun tu kami ono dua halak mauliati di Tuhan dingkando mardalan ulaw ni di bagasan las ni roha nang hamu pesude amanami nanami na rohot di partikianon na pinarsangap pucu pimpinan HKBP Popuye Porus Pandita Torti Nambunan MST Rafdot Inang Dison amanami Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson Hutayan MTH Rafdot Keluarga Dison Inang amanami Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Donald Sinaga Rafdot Inang Dison amanami Kepala Departemen Marturia Pendeta Bernard Mani MTH Dohot amanami Kepala Departemen Diakonia Pendeta Aldarton Simbolon Demin mauliate ma amang upasasian nasa rohanami disaluhut pamudayon disaluhut pangajarion doh taka pambuhalion nanang hujalohami saleleng kurang lebih 3 tahunon na 4 tahun hami gabe paditan HKBP di pargogoi jala di parsalahima hamu amanami puju pimpinan HKBP lahu manguluhon hurian HKBP na bolonon nah huparsangapi hami amanami ketua rapot padita Pendeta Dr. Hulman Sinaga amanami nanami Preses amanami nanami Pandita Resort amanami nanami Kepala Biro Dohot lembaga pimpinan lembaga unit di Sandok HKBP terlumubi naro di partikian sedarion ro di nahwalongi hami aka abang kakak senior na totoo mengajari hami aka anggimon mauliati situ tu pas saat kami salut hareden muna songon mentor na tutua nami lah mengajari padimu-dimu kami sai debatama naman upahi mariti hagogoon dohot ay pason nasian debata mandak mauliati do kami do tu biro personalia biro pembinaan biro jemaat do sudah kajajaranna na mamboli kami ganup tahun saliling 3 tahunon sian latihan profesi dia ka persejar na arga jalaon madalan nami Allah paraden diri gabe pangulan na hubas di HKBP langsung ini dia ka lembaga teologi parsamean nami STP HKBP di Sondo Bereng Amang Pendeta Dor Sukanto langsung ini di STP di Jakarta uka SW Salatiga uka Dewi Jakarta dohot akalan asing nah mambo halihami sayang giat ma parbinoto wani boy gabi bohal partodion dada holan manugu-nugu di pangatusnya sabing namangihut mauliati ma dihamu saluhut parhalado ruas HKBP kisaran kota
Resort Kisaran naniluhon Pendeta Resort Pendeta Ganda Tambunan MM do distrik 10 Tolu Asan Labuan Batu naniluhon amanami preses Pendeta Sampur Manulang STH sudah ka panitia sudah ka donatur sponsor nagabe bohlan ama makasuton ulaw ta sadarion. Nah tapi satu kipartikiani alay boy do hamu luar biasa berarti nasanggup doa mamang di ida Tuhani jala di bereng HKBP mau lihat ma di hamu tentu loja do hamu loja situ tuh alay naroha posroha nami dang hapalang las ni roha muna song las ni roha nami di ulaw namar situ sadarion sa debatama na mangguhi pasu-pasuna di hamu amanami na nami diramoti hamu di aka ulaon pakubasuni huria jala saya Roma aka pasamutan dinggan di tonga-tonga ni keluarga jala mambayan akal barita las ni roha suang ni matong di aka huria lembaga na paboratok kami gabi pandita sadarion ganung bersada-sada mau lihat ma disuri tangyang muna dukungan muna posroa muna mula dumusihami marhiti semangat na baru law makubasi namangihu jalan naik kontak kas tu natoras nami dohot sude keluarga na marmudu-mudon hami jalan dogomos menanguk kami kurang lebih 10 tahun perjuangan on tutus lelen di batado na melenugo tu hami deba lebih sia 10 tahun sia namar sikola sahatu namar tohonan tarlu mobi tu natoras nami sadiri padita Hercules Yotang na sadarion gabi senior nami di hapan di tahun ora sama abang las itu tuh roha ala sahat do HP iba boy menjawab abang tu bapak ni iba mau lu dijabunian bapak roh kan itu jalan mau lu hingot tiki marsikola di mangalu do pihami ala mau lu muruk par ayat-ayat kan saya ayat ima di pasatu muruk mahami alai sonari dung gabi padita ternyata ikon hormat do tu senior jadi pas ramuna bapak lembur judau langsung ini di daina pangitu butar-butar rodia katulang nami naro sian Medan songonang bidamu amonginong nungga di palohot betohonani tuhami atong loasamu mahami mangulas sian nasa rohanami sian nasa gugonami tu dia pe parsuruan ni debata songon topik ni mingguta na pinatolas ni opui unang ganggu rohamuna amanami nanami amonginong tung takas do panupak ni debata di ngulu nami di ngulu ni akan pinilit na totong buat kami di tangyang muna asa jaga kami di tohonani hipas mahamu amangina jala gajang mamurumuna amonginong na parpudi sahali to kadong ngaku selamat matu kita nanang manjolo tohonan hapan di tahun sadarion ibana naman jauh hita lo si bana mak na mandongan hita dia ka ulauta makang uluhon poda tohonani di bagasan hiras ni roha tutu macegodang dope si guronota di haposot tahun totong mai tamar si hajar dalam marguru tutor dia sagabi pangulan burjo ala transformasi di kasian kita pangula do dada holan sian sistem tajamoton bema dirita mariti gogo ne sian to di parbadia asa unang tarurak jala targasi kita ai sisa dabu hidu hita di tahun di pulau tahun hita sama hita do marsi tukol-tukolan ala nang gabi sadado hita di hari marlas njero hasadarion na jinadion di batasai di patau di pargogoi jala di dongani di batama hita saluhutna marsanga ma di bata butima horas ngai jalang awang yang gina malate mah pujo kai me mesena mangihut di ketua rawa padita amang padita Dr. Hulman Sinaga oras mari kita saluhutna napinar sangapan uluan di HKBP upui purus amanami sekretaris jenderal amanami kepala departemen koinonia kepala departemen marturia do kepala departemen diakonia do keluarga songon dimandang akadonga pedita
namarhubas di kantor pusat na paradehon ulau sadarion Las Roha di Parsitutuan Muna mangarade akan nauli dala dohot akadong apaditan na senior na mengurupya kanggitan na sa ilaon na marhubas sungon preses dohot padita resort alani nang palagadyang be si pasahaton masay lasi tuturo hanami ala tabba dongas satohonan pertohona padita di HGBP sadarion toropna 22 halak dada holan ala ni toropna ala nok tabba bilangan ni padita gabe marlas ni roha hami alai ala hurajumi hami posodo pe hamuna udang sihirimo siak kamuna nabuy baynom muna songon alus di tohonan naung di zalo hamu sadarion adong di hamuna gugu jala alani saut ma ulahuk kamu pada muna tu debata merhite nama jalo tohonan hapat di tahun di bagasan sadarion sautik go si pasing otot tu hamuna asa unang masa binyan akka nahurang denggan oloroa tu kator kerpi dalam pihak surat rosek kator pusat berlogo kator pusat saya tabado tarotokku Allah olah dua do rumangi surat meloro sekator pusat melodang mutasi skorsing olah dua itu belum mutasi huzaha tu dia ma perditaon buasa tu son saya pikiri doi ala meloro surat mas korsing perdita tabatok maulu buasa ikosong notu perditaon alani pangiduaku tu hamu akang ikun nama jalo tohona sadarion unang tiru hamu nahurang denggan sa senior muna diaka nahurangi pai baru hamu mah ulau pakubasion songo perdita ni HKBP dada holan di huria ulau pakubasion non hari kotonota alai meragam na hinakam ni ulau hapad di tahun jala odora naikot tatapom muna asa unang marsigulut manang marsiadu hita hola disada inganan disada rumang ni pakubasion alai nungay ko taparari dirita tong bakubasi aka ulaun na maragam di duru ni aka na margoar pelayanan kategorial kami aka senior muna majakok kamuna dongas satu honan masih rupa mahita jala masih tangyangan pajak konon tuhamu dongan safar rapoton patupau may dirapot padita hatupan di tahun naro alani hipas-hipas mahamu jala boy mahita totong di bagasan todi nama si paingotan jala nama si apulan debatama mersangap merhite ulauta sadarion horas ma dihita salhutla Naparpudi ma bimbingan dohot arahan siya no puyo porus pinatolas ni amang kadep marturia amang padita bernak manik MTH oras di tasudi amang dot inang di sordo nuaeng opui porus rap dohot tita alai di pasahat nasida tugas otu hami pasahatan sambutanon anggo bimbingan pastoral atung takas nakin tatangihon marhite jamita nasida maka apa yang kami sampaikan adalah lebih kepada sambutan dan ucapan terima kasih yang sama-sama kita hormati dan kasih opui porus HKBP amang sekretaris jenderal amang kadep koinonia, amang kadep diakonia beserta dengan keluarga. Yang kami hormati amang ketua rapat pendeta HKBP, manginang preses dohot kepala biro, ketua-ketua lembaga pendidikan teologi, seluruh pendeta, guru huria biolog diakones intua dan evangelis,
yang sangat kita kasihi dan banggakan, Ketua Panitia Mang Perlindungan Sinaga dan segenap jajaran, Tusude ruas ni huria di Sadok Portivion, ama ina sekolah minggu remaja Napo Sebulung. Yang kami kasih orang tua dari pendeta yang baru ditahbiskan dan yang teristimewa, amang inang padita na majalo tohonan hapadi tahun saderion. Dimuliakanlah nama Allah yang tiada henti mencurahkan berkatnya kepada kita semua, kepada gerejanya HKBP dengan mencurahkan berkat istimewa hari ini atas ditahbiskannya 62 orang pendeta di HKBP Kisaran Kota yang sangat megah dan indah ini. Saudara-saudara, engkau adalah seorang manusia biasa yang sungguh tidak istimewa, tetapi Tuhan izinkan berkarunia menata, berkoinonia, bermarturia dan berdiakonia. Tapi janganlah lupakan yang satu hal ini, engkau juga harus memiliki karunia untuk menghamba. Engkau bukanlah seorang pejabat yang hari-harimu menanti orang memberi hormat. Bukan pula bos yang hanya duduk menanti sang bawahan sembari menyodorkan semua laporan yang tersurat. Tapi engkau adalah seorang hamba yang menerima mandat yang olehnya kadang-kadang kau harus manaon najat. Mandat dari sang empunya gereja yang kepadanya engkau harus taat. Engkau telah melewati jalan terjal sulit dan panjang. Ditempa, dididik, dihajar sampai terkadang kau harus mengerang. Hari ini bukanlah hari terakhir dari semua perjuangan dan jerih lelah dengan aral yang sering melintang. Ini adalah awal di saat mana engkau mulai berkata lantang, mengabarkan Injil di sana sampai ke seberang. Tugasmu kini berjejer sangat panjang, dengan semangat dan keyakinan akan pertolongannya jalanmu semakin terang. Selamat melayani hamba Allah yang dalam usiamu yang masih muda sudah dipanggil inang dan amang. Tantangan pelayanan tidaklah semakin ringan. Dunia menawarkan fasilitas dan berbagai kemudahan, dari transformasi digital hingga kecerdasan buatan, yang oleh kaum milenial, Gen Z, dan semua generasi menjadi idaman. Di sanalah iman sedang dipertaruhkan, apakah arahnya semakin mapan atau justru ditinggalkan. Lihatlah tingkah dunia yang semakin ugal-ugalan. Setiap hari kita disuguhi berita memilukan, dari kekerasan, eksploitasi, perampasan hingga peperangan. Ini Amerika sejenak menghentikan peperangan untuk sementara mengevaluasi perundingan. Namun Iran berkata tetap waspada dan siap menghadapi setiap serangan. Mereka yang tidak berteman, namun dampaknya bagi kita sampai ke kampung hingga pedesaan. Permusuhan yang melanda masih jauh dari kata perdamaian. Para pendetaku, kesanalah engkau sedang dipersiapkan. Maka hiduplah dalam kerendahan dan keugaharian, yang dalam tutur kata, tingkah laku dan penampilan menunjukkan bagi semua orang berkenan. Olehmu janganlah menyentuh cara hidup kesombongan dan kepongahan, sebab padamu jemaat menaruh harapan untuk ditiru dan menjadi teladan. Para orang tua kami yang terkasih, inilah anakmu yang sejak kecil engkau rawat, besarkan. HKBP bersyukur kepada Allah, engkau telah membiarkan anakmu oleh dia dipanggil dan dipilih. Biarkanlah dia pergi memenuhi panggilannya agar berdedikasi, terbebas dari beban yang menekan dan intervensi. Berangkatkanlah dia kemana Tuhan utus, ke kota dan ke desa, ke pelosok, bahkan tempat terisolasi. Ingatlah, di sana juga Tuhan telah mendahului, sedang menanti agar anakmu ini bersaksi. Tugasmu adalah menopang, mendoakan, bukan menangisi. Seluruh jemaat HKBP di dunia yang berbahagia, turut ambil bagian dalam pesta sukacita hari ini
Bagi HKBP di seluruh dunia, Tuhan anugerahkan 62 orang pendeta. Dengan kehadirannya HKBP semakin berdaya. Namun mereka butuh topangan bantuan dan doa. Berilah masukan, kritikan yang ramah dalam tegur sapa, agar semangatnya tetap menyala. Dengan demikian engkau adalah bagian dari arak-arakan gereja HKBP yang sedang bergegas menunjukkan karya. Amang Indang Panitia dan gereja HKBP Kisaran Kota yang dermawan. Sungguh engkau adalah manifestasi uluran tangan Tuhan yang penuh kasih dan kemurahan. Tanganmu begitu terbuka mengulurkan jamuan. Jamuan yang tidak hanya terwujud dalam makanan, tapi juga dalam persekutuan dengan wajah ceria, hiasi senyuman yang sangat menawan. Terima kasih tiada terhingga kami haturkan. Kiranya tangan Tuhan yang penuh berkat terbuka bagimu mencurahkan kasih-Nya agar tidak berkekurangan. Diberkati kiranya anak cucumu, dan engkau panjang umur sehat terus menjadi saluran kemurahan Tuhan. Karena itu saudara-saudara yang terkasih, berdirilah teguh dan jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. 1 Korintus 15 ayat 58. Dari Siantar ke Tanjung Balai singgah sebentar di kota Kisaran. Sekian dan terima kasih, mohon maaf untuk hal yang kurang berkenan. Horas, horas, horas. Sumaren dehita, pengedoh kami non tuaka manami na nami kadong padita na barbaju tohonan asing ni padita na baru majala tohonan alalung durwasta di julu luar bagian luar mahita al kebetulan altar ope dan memadai untuk dehita di son lawas satu pasu-pasu. Tani Rede mahita sian bede nomor 666 ayat sada ikodu banuta barita las Roma hita tujulu sebagian baru tujulu mati luar muse sebagian dari lapas satu pasukan. Kamanami pareses bui matu julu tu altar preses. Bodoh haroroan ni salhut sileho-leho nadenggan, doho nasa uli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasupasu may jalaramoti, asa ho perhasia kami pilihanon, pati bulhon harajom meritonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girigir hami mardok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami.
di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajamu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua. Lehom matuhami sadari, anguluan siap. Di sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togi hotu pangucunan, palua mahami siap pangaku. Panitia aliado raksui aladong acara foto bersama di sodoh pinangido tu salut nahita asa mula matululat taganuk marsada-sada songon na parjulu songon inang pimpinan HKBP hok majolo hudul dengan Nabi ala topet sesuai tu jajitan yang masuk amang bupati jala pinangido hudul majolo hita anom madung sidung acara doh pengkap satu kita amang inang baru pe asa tauduti na berfoto bersama. Hudul majolo natoras, suang songolina baru ita bison, suang songolinang amanami, inanami, pandita dosaluna. Di sebelah kiri nami hupagi dua hami asa dikosongkan majolo inganan satokin, asa boy tamuta nadotang di panitia, nasian pemerintah kabupaten asahan boy nasida masuk. Oleh kami itu ketua umum doh panitia laho nangaturhon saluhuna. Langsung naruhan nami, todong nami nasia kabupaten masuk ala berlanjut dope saluk na carata adong dope aka protokoler nanaing si patu pau ni kantor pusat. Mulai ate. Mulai ate mah kita salutna kepada seluruh panitia supaya kita boleh mengambil tempat andorakso haruar kita sabagas joron masih ada acara kita. Kami mohon kepada seksi penerima tamu. Terima kasih. Bersama kita saat ini sudah hadir Bapak Bupati Kabupaten Asahan, Bapak Taufik Zainal Abidin. Mari beri sambutan tepuk tangan yang meriah. Kami persilakan pada Pak Sinaga supaya mempersilakan beliau untuk langsung boleh mengambil tempat. Barangkali ini sambutan kami, terima kasih kami kepada Bapak Bupati yang sudah boleh hadir bersama-sama dengan kami saat ini. Ini suatu yang luar biasa, sukacita yang luar biasa menggenapi acara kami hari ini di dalam acara penhabisan 62 orang calon pendeta HKBP. Untuk itu dengan segala hormat kami
berikan kesempatan untuk Bapak Bupati memberikan sambutan di acara ini. Kami persilakan dengan segala hormat. Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita sekalian. Salam. Yang terhormat dan kami muliakan Bapak Eporus HKBP, Bapak Pendeta Victor Tinambunan MSC, dan yang terhormat Bapak Sekretaris Jenderal HKBP beserta seluruh pejabat HKBP Pusat. Kemudian yang terhormat Bapak Preses AKBP Distrik 13 Asan Labuan Batu, dan yang terhormat Bapak-Bapak para pendeta Resort Distrik 13, Bapak Ibu seluruh jemaat HKBP yang kami muliakan, dan yang terhormat Bapak Ketua Bamak Kabupaten Asahan, Panitia Pelaksana Acara Penahbisan Pendeta HKBP, para tamu undangan serta hadirin yang berbahagia. Sebagai insan yang beriman, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kepada Tuhan yang Maha Kuasa, yang tiada hentinya melimpahkan karunia-Nya kepada kita, hingga pada hari ini kita dapat hadir dan bertatap muka pada acara penahbisan Pendeta HKBP dalam keadaan yang sangat mulia. Bapak Ibu beserta seluruh keluarga besar jemaat HKBP yang kami muliakan, penahbisan ini adalah merupakan salah satu acara yang sakral dari sebuah perjalanan. Dan ini adalah merupakan suatu awal dari sebuah tanggung jawab besar. Tanggung jawab untuk menjadi gembala yang baik, menjadi terang dan garam di tengah jemaat dan masyarakat. Kami mengucapkan selamat kepada para pendeta yang baru ditahbiskan, sebanyak lebih kurang 62 orang. Mudah-mudahan tugas-tugas Bapak Pendeta adalah termasuk tugas yang harus dilaksanakan secara tulus, penuh kasih, sabar, dan bisa membimbing seluruh jemaat senantiasa dekat kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Saya percaya dengan bekal yang sudah diperoleh, dengan hati yang tulus, dan dengan bimbingan dari Roh Kudus, Bapak Ibu akan menjadi pemimpin rohani yang membawa damai, membawa harapan, dan membawa perubahan bagi umat. Bapak Ibu, seluruh keluarga jemaat HKBP yang kami muliakan, Kabupaten Asahan adalah rumah kita bersama di Asahan ini. Kita hidup berdampingan, ada beberapa agama yang ada di Kabupaten Asahan. Mari sama-sama kita menjaga kerukunan umat beragama, sehingga di dalam keluarga besar Kabupaten Asahan kita tetap dalam keadaan penuh kasih dan saling sayang menyayangi. HKBP selama ini telah menjadi bagian penting dalam membangun Kabupaten Asahan, baik dalam kegiatan melalui beribadah di gereja, pendidikan di sekolah, memberikan pelayanan sosial, dan pembinaan jemaat. HKBP turut mencerdaskan anak bangsa, termasuk masyarakat Asahan,
menguatkan moral, dan menjaga kerukunan. Untuk itu kami menyampaikan apresiasi dan terima kasih yang sebesar-besarnya. Pemerintah Kabupaten Asahan tetap terus menjaga kerukunan umat beragama, karena kerukunan adalah merupakan satu modal penting dan modal utama di dalam memberikan dorongan pembangunan yang ada di Kabupaten Asahan. Tidak akan ada pembangunan yang maju jika di dalam kabupaten tersebut terjadi senantiasa perselisihan yang akhirnya bisa menghambat di dalam program-program pemerintahan, pembangunan, dan kemasyarakatan. Karena itu, kepada Bapak para pendeta yang baru ditahbiskan, mudah-mudahan saya menyampaikan, jadilah sebagai perekat dapat merangkul semua tanpa membeda-bedakan. Kuatkan toleransi di tengah jemaat, karena dari mimbar tentunya akan lahir pesan yang tidak sampaikan secara damai dan menyejukkan. Selanjutnya, jadilah pelayan yang tetap memperhatikan dan turun ke bawah tentang persoalan-persoalan umat dan juga kegiatan-kegiatan sosial kemasyarakatan lainnya. Mudah-mudahan masyarakat kita di Kabupaten Asahan dapat menjalankan ibadahnya. Selanjutnya pemerintah juga menyampaikan mohon dukungannya, mohon doanya pada Bapak Eporus, kemudian Bapak Pendeta dan seluruh jemaat. Mudah-mudahan Kabupaten Asahan ini dapat melaksanakan kegiatannya atas dorongan dan motivasi, doa dan dukungan dari seluruh tokoh agama, seluruh jemaat, khususnya jemaat gereja HKBP yang kami muliakan. Pada seluruh Bapak Ibu sekalian, mari kita berikan dukungan kepada Bapak Pendeta yang baru ditahbiskan, dan mudah-mudahan kalian dengan doa dan dengan kasih, dengan kerjasama, karena seseorang tidak akan dapat dengan kuat memberikan bantuan dan memberikan sesuatu kepada jemaatnya untuk mendekatkan diri kepada Tuhan yang Maha Kuasa tanpa harus bersama dengan seluruh jemaat yang dimuliakan. Bapak Ibu hadirin yang kami muliakan, mungkin inilah yang dapat kami sampaikan. Terima kasih kepada Bapak Eporus, kepada Bapak seluruh pendeta, seluruh jemaat Kabupaten Asahan, khususnya jemaat HKBP, yang telah memberikan dukungan dan motivasinya kepada kami dalam menjalankan tugas-tugas pemerintahan di Kabupaten Asahan. Mari kita jaga tetap keharmonisan hidup antar umat beragama yang ada di Kabupaten Asahan, terwujudnya masyarakat Asahan yang sejahtera, religius, maju, dan berkelanjutan. Sekali lagi kami mengucapkan selamat kepada Bapak Pendeta yang baru saja ditahbiskan. Mudah-mudahan bisa memberikan bimbingan rohani senantiasa mendekatkan diri kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Demikian yang dapat kami sampaikan. Lebih kurang kami mohon maaf. Saya sudahi dengan ucapan selamat siang dan salam sejahtera bagi kita sekalian. Salam. Terima kasih kepada Bapak Bupati Asahan atas sambutannya di acara penahbisan pendeta pada hari ini. Dengan segala hormat, kami mohon kesediaan Bapak Bupati untuk berkenan menerima cenderamata sebagai ungkapan rasa bangga kami, warga jemaat HKBP, khususnya distrik 13 Asahan Labuan Batu, yang nantinya akan disampaikan oleh Opui Eporus HKBP. Mohon untuk panitia mempersiapkan semuanya. Kami persilakan Opung. Ya, Pak Bupati yang kami
hormati, kami sangat menghargai, mengapresiasi kehadiran Pak Bupati dalam peristiwa sukacita HKBP secara umum pada hari ini dengan ditahbiskannya 62 orang pendeta baru. Terima kasih atas wejangan Bapak yang sangat berharga dan kami juga mengapresiasi sebagai pimpinan daerah di sini kami dengar dari pendeta-pendeta dan warga jemaat bahwa Bapak betul-betul pengayom bagi seluruh masyarakat tanpa membedakan latar belakang agama. Karena itu kami sangat berterima kasih. Sebagai ungkapan terima kasih kami dan doa kami kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, kami akan menyematkan ulos kepada Pak Bupati dan dengan menyematkan ulos ini kami berdoa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa kiranya Pak Bupati tetap dilindungi oleh Tuhan, sehat-sehat dalam mengemban tugas berat namun mulia. Demikian Pak Bupati yang bisa kami sampaikan dengan ucapan. Terima kasih. Sebelum kita untuk acara makan siang, kita berikan kesempatan untuk sesi foto bersama dulu. Ya, ya. Terima kasih Bapak Bupati. Mohon izin untuk foto bersama panitia bersama dengan rombongan kantor pusat. Sesi foto Parjolo pimpinan nihuriata na 5 rap dohot padita na baru majalo tohonan imana Parjolo paduahon pimpinan rap dohot keluarga dohot padita na baru majalo tohonan baru sesi na patoluhonan non pimpinan dohot ruas ne panitia HKBP Resort Kisaran Koton. So ini mah foto ada ni tokang kinami sekus asepan dohot posisi ngomalo amo aknya kay nami sekus. On khusus pimpinan rap dohop padita baru majatul hon ima sahali Parjolo padua honan non pimpinan rap dohot keluarga rak manon opung boru inang sejen inang kadep koinonia baru inang kadep diakonia berfoto dohop padita baru majatul honan baru penon dapat tuluhon pimpinan padita baru dohot panitia ima nasian HKBP Kisaran Kota. Dipandakan kami sekus maju minta tolong.
Ya, kesempatan foto bersama pimpinan dengan panitia. Panitia. Oke, di hita panitia, kisaran kota, isom mahita marpoto.